Yo, what up guys? It's your boy Dambor TV. Yan ang adlaw magkakamayada kita yung tutorial. Tutorial kung paano maghugas. Kita niyo guys. So yun na guys, mag-prepare kita hit aton mga kinahanglan panhugas. May nakita di sabon. Liquid nga panhugas. Ngahin sponge. Lang natin ni sponge para pagtanggal ng mga plato, baso, kutsara, tinidor. Una-una, itatod kinahanglan din kailangan natin taganhin maupay nga kaburuton. Okay? Diri la plato tatong lilinisan, uhugasan, pati gihapon tathon-huna nga hindi aton mga dughan. Kailangan aton mga buot magraot kay kita gin pahugas. Kiniya na nga mga kinaunan, diri aton mga panugasan kay wala ibang nahugas. Ikaduha naman naton nga bubuhaton is pasensya. Ang kamayada kita halabang nga pasensya. Habang naghuhugas ka, butangan mo kahin halabang pasensya kay kung diri mo butangan halabang pasensya, posible magkababasag na ako. Yan na guys kay so atin nahalabang pasensya. Nahalabang. Tapos sunod guys natin nililinisun. Smile. Yan mga palit, tapos na kita manggugas. Alright? Yo, what up mga mananap? It's your boy Dambor TV. So aring naman kita natin shout out ngayon na natin sangkay ngahi Regs. Regs. Ano ba pronunciation ini? Azit Soj Rock Regs. Balita shoutout ngayon na akong tropa Regius Tessa. Para niya soon Waray Kalabot TV. Alright. See you soon.